Hnub no tuaj sib ntaus. Tsis tau ntaus neb tuav ncej tsho ne, tuaj neb ntaus los. Yog tsis ntaus no tuav ncej tsho dab tsi neb sim teb los sob. Muaj cai ces kuj hais twb ua cas koj ua tau cas kuv no xwb los. Tuav ncej tsho ces yuav ntaus no ho neeg no. Hnub vas thib 25 os. Nej tseem tav tau no, hnub no nyob tim qhov no na, kuv tsis tuaj tom tham tas rau na, nej tav tau tib kuv tib muab nej tav no, cov no nej tav tuaj thiab tab meeg na. Tus twg tus yuav ntaus tus me nyuam na. Koj tseem tav tau na. Neb nkauj mus ua cas rau tim lawm? Koj tuaj tso cov lus mloog na. Tso me, tso mus kaub xwb na, tsis tau koj tus poj niam no me tub, tsis tsim nyog koj tuaj ntawd na, peb cov no nej thiab peb no lawv no na, peb yog kev neej kev tsav xwb na, es koj tsis tau cov ncej tsho dab tsi, yog koj tus poj niam ces yog los mas. Nej tav txim tab meeg luaj, muaj nyiaj kov maim tau tau ntau me, muaj nyiaj ntaus ib ntsis tsis tau lab ntau me, ntse ntau me, kuv teem tias tias koj ntse ntau na. Muaj caij nyob tsis lig los sav. Thawj ntiag rau nws ntaus ntag ho nws muaj nyiaj na. Thuam koj nam los saib thiab tsis tau cai ntaus na. Muaj nyiaj tsis ntaus xwb, xav ntaus na. Tsis muaj hmoob phem, tsis muaj phem los ntawd li. Tsis muaj cai kuv hais los ua cas tsis hais? Ruam los cas? Koj twg pom koj qhov ncauj tsis pub hais. Nom tswv no muab qhuav xu na, koj tsis tau siab koj tsis tau hais. Tuaj npav ntaus tej neeg li. Tsis muaj koj tus koj phem ua luaj. Xav ntaus ces tw ntxhias rau ntaus na, muaj nyiaj tsis ntaus na.